Kahe aasta pärast tuleb Eestil maksta töötajatele inimväärseks eluks piisavat alampalka, ehk vähemalt poolt keskmisest palgast. Selleks kohustab riiki Euroopa parlamendis vastu võetud miinimumpalga direktiiv, millega soovitakse vähendada palkade ebavõrdsust ja soodustada töötajate juurdepääsu miinimumpalga kaitsele. It has to be clear that 23 of the 27 member states in Europe doesn't reach the level of adequate minimum wages. My country, the Netherlands, isn't reaching the adequacy level. And Estonia is behind it. So on minimum wages, there really has to be a push for raising the minimum wage. And also on collective bargaining, one out of five workers in Estonia are protected by a collective agreement. And the European directive says it should be four out of five. Eesti on tõepoolest Euroopa Liidu viimaste seas, sest miinimumpalk on meil vaid 38% keskmisest ja tõuseb järgmisel aastal protsendi võrra. Sellel on oma põhjused. Ühest ühiskonnast tulles kapitalistiku ühiskonda ei suutnud võib-olla siis ei ametiühingud, ei tööandjad kiiresti niimoodi ennast üles ehitada, sest see ametiühing, mis oli tolles ühiskonnas, oli natuke teissugune. Kahe aastaga tundub siiski võimatuna direktiivi täita. Kui miinimumpalga osas on see ehk kuidagi veel võimalik, siis töötajate hõlvatusega kollektiivlepingutega läheb väga raskeks. Seal me saame siis panna selliseid nõelda valitsuse poolt mingisuguseid nagu motivatsioone, et miks osapooled tahaksid läbi rääkida, et nad näiteks saaksid ka teatud rahastuse selle pealt, et nad tõepoolest Eestile tänuväärselt tööd teevad ja neid palgatasemel kokku lepivad. Siiski tuli direktiiv tänasel miinimumpalga teemalisel konverentsil osalenute hinnangul Eesti jaoks õigel ajal. Valimised on tulemas ja inimestel on nüüd kergem midagi läbi suruda. Tallinna ühistransport pakub juba täna laialdaselt alternatiivi autodele. Bussid ja trollid on mugavad ning kiired, pealegi sõidavad eraldi radadel. Trammid on kaasaegsed. See kõik meelitab rahvast sõitma. Käesel aastal me näeme seal kuskil 90 miljonit sõitu ühistranspordiga kokku, mida on selgelt rohkem kui eelmisel aastal. Ja näha, et võrreldes selle pandeemiaperioodiga ühistranspordi kasutajate arv ja osakaal on taas tõusvas, mis on kahtlemata positiivne. Järgmisel aastal on linnatranspordi investeeringuteks kavandud 6,4 miljonit eurot. Juba praeguseks on vähendud diiselbusside hulka ning liinidel vuravad 350 gaasibussi, mis kasutavad biometaani. Võidukäiku teevad elektribussid. See kõik käib kokku Euroopa rohepealinna põhimõtetega. Lisaks juba olemasolevadele elektritranspordile, mis puudutab siis tramme ja trolle, on kavas nüüd ka 20 elektribussi soetamine, et piloteerida ka neid tegelikult meie tingimustes. Rahvas on tasuta ühistranspordi ja mugavate bussidega rahul. Kui me tahame, et me autot koju jätame, siis peaks olema bussiga mugavam sõita. Ma mõtlen just tööle mineku kellaaega, et liiga täis on bussid, jah? Ülimalt rahul. Mis rõõmustab? Nad käivad nii tihti, nad on nii tühjad ja nad on nii puhtad. See kõik rõõmustab ja tasuta ka veel. Linnal on elektribusside hange ettevalmistamisel. Ka tramme soetatakse juurde. Väga võimalik, et teeme hanked sellise optsiooni võimalusena, mis tähendab seda, et lisaks sellele 20 on võimalik soovi korral seda kogust suurendada. Trammide puhul on juba numbrid konkreetsemad, ehk kokku 23 trammi. Siin 24-25 aasta jooksul peaks uusi tulema. Ehk ka siin on tegelikult oluline järjepidev olemasoleva trammipargi vahendamine, uuendamine. Tuleviku plaanides soovib Tallinn välja ehitada kolm uut trammiliini. Need oleksid Järve, Pelguranna ja Liivalaia tehnikasuund. See kõik tähendab veel suuremat trammide vajadust. Euroopa Liidu rahadest loodetakse selle tuge saada elektritranspordi arendamise meetmest. Selle aasta Tallinna aasta linnakodaniku tiitli sai endale Natalja Mjälitsina. Naine, kes käivitas aprillis Ukraina sõjapõgenikest lastele räägu kooli ning on kooli ees siieni. Natalja sõnul oli saada aasta linnakodanikuks igapäevase töö eest eriline tunne. See on minu võimalus teha midagi selleks, et see sõda lõpeks. Et ma ei kujuta ette, mis ma veel saaksin teha, aga see on see, et mida ma oskan teha ja ma teen seda just selleks, et see sõda lõpeks. Et me saame selle kooli kinni panna, et lapsed saavad koju minna ja samal ajal aga kogu see vahepealne periood tuleb lihtsalt anda oma parim.
Tallinna linnavolikogu esimehe Jevgeni Ossinovski sõnul oli sel aastal linnakodaniku valimistel palju just selliseid kandidaate, kes Ukraina inimeste abistamisega tegelevad. Ning kuna linnal on tulnud vastamisi seista just Ukraina laste kooliprobleemide lahendamisega, paistis Natalia missioon räägu kooliloomisel eriliselt silma. Tegemist on muljetavaldava saavutusega mõne kuuga panna püsti siis täiesti uus kool, leida sinna vajalikud õpetajad, kes siis Ukraina põgenike lastele haridust annaksid ja tõepoolest ka käivitada siis nüüd see protsess, kus peaaegu 500 siis Ukraina lapsukest haridust saavad. On hetki, kui mõtlen, et tõstan käed püsti ja lähen minema. Aga siis seal tuleb midagi jälle head vahele ja noh, nad on ju tegelikult toredad, ju. Lapsed on ju toredad ja ikka tuleb teha head. Ja ma olen otsustanud tegelikult, et nüüd üsse detsembri kui valguses, et ma hakkangi nüüd nende probleemide kõrval, mis nagu nii on olemas ja nagu nii vajavad lahendamist, ma hakkangi märkama rohkem head. Tallinna linnavolikogu valib aasta linnakodaniku 2018. aastast, et tunnustada Tallinna linna kodanike, kes on möödunud aasta jooksul annud oma panuse linna ellu. Tallinna hipodroom lõpetab selle nädalaga 99 aasta pikkuse töö. Kuigi ehitamise ajal aastal 1923 polnud krundi ümber suurt midagi, siis nüüd asub hipodroom vägagi ihaldusväärses paigas. Just seetõttu hakatakse sinna arendama uut mikrorajooni ja ringrada ise kolib Tuula külla Sauel. Praegune hipodroom asub küll üsna käidava koha peal, kuid kohalikud tegelikult väga palju seinte taga toimuvast ei teagi. Esimesed võistlused hipodroomil toimusid juba 1923 ja nüüd 99 aastat hiljem on ikkagi hipodroom koduks traavispordile. Põhitegevus on traavivõistlused, kõik muud üritused, mida suurel maa-alal teha saab. Meil on väga seinast seina üritusi olnud läbi ajalosid, alustades erinevatest tsiklisõitudest, lõpetades noorte ja täiskasvate tantsupeo proovidega. Paldiski maante ääres 16 hektaril asuvas kompleksis toimub traavivõistlusi umbes 20 korda aastas, maist kuni novembrini. Võistluste juurde on hipodroomil alati käinud ka ennustamine ja panustamine. Nõukogude ajal oli see lausa ainus legaalne hasartmäng. Tahad ikka kangesti ju võite võistlustel, eks ole? Ja siis tehakse vahest sellest natukene nagu pettust ka, et siis üks sõitja oli õiganud, et laske mind läbi, et mul läks ohi katki. Sõitsid laiali ja tuli vahelt läbi, et oli olnud ohi katki. Homme toimubki viimane kogupärepäev ringrajal. Traavivõistlus, võrride võidusõit ja ka Nancy kontsert, kuhu on oodatud kõik tallinlased, et veel ühe korra Tallinna hipodroomi näha. Praegused tingimused ju tegelikult päris ausale ei kannata kriitikat, et ilmselgelt meil on parem uues kohas, kus on uued tallid, rohkem ruumi, uus rajatis. Ma arvan, et see on asjade loomulik käik, et ega see ei ole ainult Tallinnas ega Eestis, et hipodroomid liiguvad, linn läheb suuremaks, hipodroom kolib linnast välja. Ajaloolise Tallinna hipodroomi ring saab täis homme 3. detsembril. Üritus algab kell 11 enne lõunat ja on kõigile tasuta. Tatarikeelse laulusaatel kinkis Eesti Tatari kogukond rahvusraamatukogule inglisekeelse Tatari maatlase, venekeelse raamatu Tatari rahvuskööd ning haruldase 7-köitelise inglisekeelse Tatari maa ajalooraamatute sarja. Mööda ilma laiali paisatud rahva jaoks on nende ajalooline identiteet väga oluline. Historia Tatarstana, Tatar 1944 году, она была изучение её запрещена. Это история Золотой Орды, Казанского ханства и вообще в целом татар. И уже при получении суверенитета Татарстана в 90-м году эта работа началась, потому что мы все хотим знать, кто мы такие, откуда. Kogukond, kes meil siin Eestis elab, tunneb, et ma usun selle kaudu, et rahvusraamatukogus, siin Eesti rahvusraamatukogus on nende kultuuri loolised, olulised teosed. See annab sellise täiendava niisuguse hea, ma usun, seose. Tatarlasi on maailmas ligi 7 miljonit. Eestis elab tatarlasi umbes 2000. Nendest 1000 Tallinnas. Merja Mahmet on Tatari kogukonna noorema põlve esindaja, kelle soontes voolab puhas tatari veri. Ma tahaks, et minu lapsed kindlasti oskaksid tatari keelt rääkida.
et see kultuuri nii-öelda pärandi edasi kandmine. Et ka praegu me panustame siis meil just avati uus pühapäevakool, kus me üritame siis nii-öelda Eesti tatarlastele, kes on üks vanem või kaks vanema tatarlast, aga ei räägi tatari keelt, et neile siis edasi anda siis niukest vähematki niukest tatari keele oskust ja et nad tunneksid ennast ikkagist enna tatari rahvuses, et isegi kui nad on Eestis. Enne kui vaatame, kuhu ja mida koos pere või lähedastega jõulukuul Tallinnas kuulama vaatama minna, teeme juttu Nele-Liis Vaiksooga, kes Olav Ehala ja Siim Aimlaga ootavad teid kõiki esmaspäeval 5. detsembril kell 18.00 Kaarli kirikusse kontserdile. Jah, me tavaliselt soovime laval kõigile rahulike jõule, aga ise siis muidugi sõidame mööda Eestimaad ringi, et detsember on alati, ma arvan, aasta kõige tihedam aeg muusikutele ja mul on ka sellel aastal detsembris ainuüks üle 20 kontserti, nii et sõitmist jagub, aga samas on nii suur rõõm inimestele sellist muusikalist toredat jõulurõõm viia. Aga nüüd nagu lubatud, vaatame, mis sündmused meie armsas Tallinnas detsembrikuus tulekul on. Ja ma äkki läbi jäätund klaasis siis suu silmine. Sina surud vastu külma klaasis suu ja mina ka. Ja jälilled kõik me akna klaasis siis sulavad. Vaid. Mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta, küllab siis. On meil väga neid vaja, sest nad leiavad aja, külastavad meid taas. Hetke vaid, mõni mälestus kestab, kuid on neid.